At datay ti maika 25 nga Domingo ti Tiempo Ordinario iti liturhiya ti simbahan. Kat da kami nga Daughters of St. Paul dito'y nagpinta sa siyudad ti Tugigaraw City kat mga kablaaw iti maysan maysa kada kayo. Ti Ebanghelyo kat naadaw kan San Lucas Kapitulo 16 Versikulo 1 agingat 33. Titiyama na ti nasikap nga agay aywan. Ti maibasa. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Adda idi maysa abaknang nga adda pagay aywanon na kadagiti sanikwana. Naipulong kenkwana abusbusbusen ti agaywan ti kwarta ti among na. Iti kasta pinaayaban ti among na kat kinunana kenkwana. Anya daytoy madamdamag kung may papankin ka. Itad mo kanyak ti amin alistaan ti panagaywan mo kadagiti sa nikwak. Ta ikatan kan nga agaywan. Kinuna ti Apo. Kinuna di tao ti bagina. Ikatan na kun ti among ko ti trabahok. Anyan ton ti aramidak, diyak kabaalan ti agkali kat mabainak mat amakipagpalpalama. Amukon ti aramidak tapno inton maikatak iti saad ko at danto gagayem ko amang pasangbay kanya kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod dagiti amin anak kautang ti among na. Kinunana iti umuna, manuti utang mo iti among ko. Sa nga gasot abur na iti lana, insungbat na. Agto iti resibong, kinuna ti agay aywan. Agtugaw ka, kat isurat mo ti 50. Iti sa bali kinunana, kat sika manumat ti utang mo. Sa nga ribo asalup ti trigo, insungbat na. Agto iti resibong, kinuna ti agay aywan. Isurat mo ti 8 gasot. Nagbanagan na, dinayaw ti among ti ulbod apagay aywanon na gapu iti kinasikap nga inaramid na. Nagsiksikap ngamin dagiti, nasiksikap ngamin dagiti tattao dito lubong iti maipapan ka dagiti aramid da ngam dagiti tattao iti lawag. Kinunapay ni Jesus, ibagak nga rod ka na kayo. Pakigayam yo, dagiti na indagaan na sa nikwayo tapno. Inton maibusan kayo, maawat kayo to, iti ang nanayon na pagtaangan. Ti tao ang mapagtalkan, kadagiti babas si tabanag, mapagtalkan tumet, kadagiti dadakkel. Ngamti saan ang matalek, kadagiti babasit abanag saan met ama pagtalkan kadagiti dadakkel ngarud no saan kayo ama matalek nga agaywan kadagiti na indagaan agameng kasano ama pagtalkan kayo kadagiti napaypayso agameng no saan kayo ama pagtalkan kadagiti saan nyo akukwa. Siya sinun tutimang ted kada kayo itikukwayo. Awan ti adipen ang apakapagserbi iti duwa nga among. Taguraen nanto ti maysa kat ayaten nanto di sa bali. Wenno agserbin to as ipapas na kiti maysa kat umsyen nanto di sa bali. Diyo mapagidda na pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Ti sao ti Apo, agyaman kamken ka, o Apo mi, nga Hesukristo. Panunutin tayo man kakabsat, nga tibiyag diti daga kat saan nga agnayon, saan nga agbayag. Aging ganat 70 nga tawan ko na ti Biblia no napigsa tayo. Aglabas dayto'y abiyag kat saan ka di nga nasirib, panagpampanunot no leleg ti panagyan tayo dito'y lubong idaton tayo ti biag tayo nga agserbe iti pagarian ti Dios ti Apo buksilan na dito'y ebanghelyo ti panangsukisok
iti kaipapanan ti lubong ken ti dagiti bambanag. Anyaman ang makita ken maarikap na naglaon iti daga nang nangruna dagiti sanikwa. Dagi parabola maipapanti mapagtalkan nga agaywan. Itudtudo ti Apo nga ti tao ket nasirib no maipapanti pa nga sikaso ti karkarbengan na nga sanikwa. Kuna nga rod ti Apo, makigayam kayo ti naindagaan nga sanikwa, tanu maibuston awatan na kayo ti pagtaanganda. Kanya ti kaya nga sawan da ito eh. Kaya nga sawan, usaren tayo kuma ti sanikwa, tapno magunod tayo ti langit. Saan nga tapno maiturong tayo ti lugar nga pakadusaan ngamin binalor tayo ti material nga bagay katin nalikudan tayo ti banbanag nga espiritual. May kadwa, isuro ti Apo nga ti tao nga mapagtalkan ti babasit nga banag ket mapagtalkan met ti dadakkel nga banag. Makaparagsak tirik na kakabsat, no makangig tayo ti damag, akas da ito'y ngay. Iti damag nga, ti may isang driver, ti taxi, insubli na tinabati nga bag, ti pasahero, ijay lugan na. Da ito'y nga bag, adu nga kwarta, kan papapilis, iti kargana. Nasa ludsod, no apay, ta insubli na. Sungbat, ti jay driver, saan kung akukwa da ita? Rumbeng nga maisublik dayta ti makidkukwa. Anyan nga kinabudno, tinaglaon ti puso ti dayto nga kabsat nga driver. Ket kinuna ti Apo, no mapagpiaran ka ti babasit nga banag, mapagpiaran ka met ti dadakkel nga banag. Manen, no ammo tayo nga aramide nga si papasnak ti pagredbangan tayo. Ken sungsong batang tayo, daytoy ti mangiturong kada tayo ti biag nga awan patinggana. Dayjay may katlo nga imbaga ti Apo, awan ti adipan nga makapagserbi ti duwa nga among. Saan mo mapagbansag nga serbian ti Diyos ken ti Diablo? No ti panangpaadum ti kwartam. Ket sursurutem ti illegal ken immoral nga pamuspusan. Kaya't nasawin, maikadwala ang ti Apo ti biag mo. Rumbeng, nga ti panagpabak ng tayo, saan nga mangkuskusit kadagiti kakabsat tayo. Anya ti makunam, ti saan nga kusto nga timbangan ti ilaklakom di ti daan. Dayjay mo't ngay, saan nga mangmangted ti kusto nga sweldo dagiti trabahante na. Dagitoy, dagiti makuna nga babaknang nga binadbandakanda dagiti nakurapay ken nakakapsot nga tattao iti lubong. Ti Ebanghelyo kakabsat, itoduna ti rebengan tayo nga agbalin nga naimbag nga managaywan. Kumararag tayo, manang nga asi nga Apo, sorwan na kamkadi nga mga iwan. Kadagiti inted mo, ken it-ited mo nga sanikwa dito'y lubong. Saan mi kuma nga maliplipatan nga iraman ken gundawayan dagiti kakabsat mi tapno magunod damat. Dagiti grasya nga insagot mo kada kami. Dawatan mi dayto'y tinagan ni Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Kakabsat, dimteng manen ti oras, ngayon tayo pa nagpasalamat ti in kay panakibingay ti sao ti Apo ita Domingo dito'y social media. Itinagan dagiti Daughters of St. Paul ni Sister Carmel Braganza daytoy nga mangikarkararag kadagiti kidaw yo kan ti Apo. Sapay kuma taagtalina ditapuspuso yo ti ayat ti Diyos. Kastangarudin.